Tamu ini. Yo. Si balik. Ada yang melek ke pos ini, Awas jatuh, awas. Turun di sini, di tempat. Ya. Kena ketaruh ke bawah cerita tentang kita mau ketaruh sama naparepago kung kamu. Awas tutuna leswe, tutuna. Payo ibarat tu, yo barat, yo nunu. Awas tutuna. Abendo mengkaruka berapa panas tuh? Yuris, mengkaruka berapa tuh yong? Makin deh. Yong tuh. Mengalir Rizky, mengkaruka tuh. Patamay susi Tonina. Kita semua cantik bareng nih. Ayo ini ada ini tolong foto dia. Kita foto aja. Lihat nak sini Erna. Foto dulu Mbak. Oh ya foto lah saya. Bisa datang. Oh di situ pernah. Foto dulu lah. Apa bangga gua? Titi boleh nih. Ayo mami sama ayo nampak. Dari sampingnya. Karena tunana. Dari sebelah sana. Daripada mengajar ini minta tolong tinggal baru 2. Mengajar ini tinggal baru 2. Kabel do, Paturun di tayo ngayon na. Untuk letaknya atap plastik. Ang pabaru dito ba din napitanan piki? Yung mga dire. O ba din? Ang pabaru pitanan kayo. Iyo. Alay dito kanakena. Masa lagi dah. Wala mo na pumili. Namunan, patangga niyo. Kamera bunda-bunda. Meron na ito. Oke bunda. Tona. Mantap. Mantap, Le. Oh iya, Oke. iya ka lang. Dili daw. Iya na pa sa niya, beli may. Hoy, bunda-bunda punta na yung payo kami tampan dito na dito po sa kuruwi. Oh. Okay lang, kita may mamiulun na pa daw na may. Sama susah di putar di daw. Barat tulong na to. O yaman pa daw naman, yaman. Hoy, hindi kong tamoy eh. Tamoy mati. Yaman. Di kuha ka kamo. Nagamo na kamo kumuha.
Panadura. Oke, set. Kamu itu dong. Kamu itu. Mundur ke meja sini. Ya, lagi. Lagi mana Pak Moro? Ya Pak Moro. Ya nih Pak Moro. Ya nih Pak Moro. Tana tama kami pasisimeman nito sa nina na masusa tama. Patarunero na patami sa imatin. Ya, okay. Boleh. Posisi itu adalah studio utama. Ya, putar lagi. Balik. Ya. Ya, tamu ini. Ulu. Tadi. Mamisa kemudian dia mulai dia teh. Mamisa hindir kata ya terserah. Bukan hindir kata sebentar. Benar kini ni bang itu. Banyak kini teh. Kini ni dia nanti akan buat apa? Sabaran tu mereka. Bayi la sulit sini start tadi. Bayi mereka pawati. Ruben, pemaji mesin kira lain dia yang maju mesin start ya. Iya loh, dua-duanya.
tingayo pakaruri. Ini si Bobo sigla. Ya, maju ke depan. Maju metar ke tadi itu sama maju. Palako tingayo kelo. Maju mga seri ya. Pasiran temeloy. Isa pa. Ya to nandoon pamaju pisidi di pangima. Oke. Mamito sarong nina, Sirli, mana sarong? Mana sarong, mana? Terserah. Mana? Buena de sepu tadi, itu pun apa sepu? Apaan? Oh sarung, mamito sarung. Pati ini tolong lang. Naman na mga rimba, oy. Pati ini. Umbas misaan na ba? Pataan ito tirong laki. Oh, iyo kaya saan ako malilo. Mana yang bening-bening? Mana bening-bening? Kabel. Woi, sini film. Sampai pengulan kabel. Ini karbonnya dipotong. Nah, jadi ada 2 ekor kerbau dipotong hari ini, yang betina dan kerbau jantan. Nah. Baik, kamu suruh. Ada pernah nadi pun nanu. Jadi di sana ada 3 tiang, 3 pasang. Tidak boleh katanya digunakan berulang, yaitu pertama digunakan yang depan. Begitu. Sudah selesai mak pasang lot hampir. Oke, mantap, luar biasa komandonya Bapak Sandia, mantap. Wah, tidak masuk, kurang tajam. Mana ya ulang. Kurang tajam itu, John. Aduh, Ulang John ya. John kurang tajam. Sona. Mana ya? Menai. Mana ya? Mana ya? Mana ya, John? Wih, kita tidak lapor. Bahaya. Kita harus menjauh ini. Sampai ke situ. Salam sama yang Mati Gorteno. Wih, siapa itu Mati Gorteno? Siapa namanya itu? Nomor berapa sebetulnya itu? Nah, yang mulai kastor itu. Oke, kerbau kedua. Ini kerbau lagi. Iya, nanti masakan untuk lagi bayar Manelo, habis sama aja lah. Lama sepatu Rile. Coba Tigor lama sepatu. Woi, aduh, sakit nak boy itu guys. Kita harus menjauh. Harus menjauh. Ternyata dia mengikatnya dengan parang. Yo, mati patuan lang, tabi.
na tala ka koran. Oke, Yunus Sella Magosa. Oke. Matolikoba Johnny. Iya. Yo, tadi mati Sekarang Marimba. mati siya mati patualan. Ala ko ni kaukoran. Ta pating kay te nisa patiran sangka. Iyan na kita hindi tandulen ba na di kuha mga rimba. Padolo lagi pagaw te mga rimba. Bagi kita orang Toraja, utamanya Toraja diaspora yang sudah kelahiran di daerah lain, saya perlu perjelas bahwa ada pun pokok-pokok pikiran yang dapat kita simak dari Marimba ini. Pertama adalah bertambah atau menenangkan situasi. Yang kedua, pengungkapan riwayat hidup atau biografi dari almarhum. Pokok pikiran yang ketiga, tingkatan upacara adat yang sedang berlangsung. Pokok pikiran yang keempat, tongkonan dinai maapo penggaroto baktu dinai mangarenden. Pokok pikiran yang kelima, aturan-aturan adat leluhur orang Toraja yang tidak bisa dilanggar. Dan pokok pikiran yang keenam, yaitu tula atau sanksi yang akan mendatangi atau yang akan dikenakan kepada mereka yang melanggar aturan-aturan adat di dalam pelaksanaan ritual orang Toraja. Totongkon to saya Allah ratu masia rapati pa perangiki allen pada tudatuki anta perangipi mati anta tanding talingapi tonaongan ni barung-barung datu nasareongi lantang iu bandera sang kabo-kabo dao allo dak mumallun kulla parang pokomai uran nallo dak pamusae dak mukatim porak-porak randal langit ribanuan nenekmu lelean nurari daenan todolomu toti tanam tallu toti rindu batu patoko buang matua buang Yesu buang pena masallo kamu bunturan nungki kamu tane tematotoki kamu randanan mandaki kamu benteng tang tiye baki lami pato yang patondon nalaran lami mambela-bela papuang matua di sanga kumua busung langit busung tanah busung sakka sayana angki masak kemairi marudindin mas soranasa inde kandau remauli pontolola di maya-maya toma indok toma an bak sibar rubarana inde te gorang diang gilo inde te palang kamanikna torroto si pakaboro torroto si kamali tanda tasikina kumoto si pakaboro manoka ialah malemisa tia ia turun mak bantala-tala si kampanton nalamale si kuanton nalakekde
Lasiayo kalamba ialah ko olona puang matua. Lasi barubarana ialah ko petondokan tomaindan surugatung kasanganna. Digente miki kumua. Tosi toron tampo batingita. Si pangoton mariota. Si bubungrandanan te katumangiranta. Toma indo, toma anak. Dak mitirampan kusabu. Dak milik pangku pokada. Lagu pokada raraki. Lagu sabu pulawanki. Lagu gente kandaureki kukua. Indo tomendadianna indenene. Disangasyane galabaine. Ambe toko mombong na disangasyane galamuane. Turu-turu to mamma larampanang kapa. Rore to metindo lanbas sesituka. Membuaram panang kapa. Diba gitu sandarang kakna. Solato pantan tarunona. Dadimi sianek natan. Dadimi sianek takbi. Dadimi lai bodoh. Dadimi nek poni. Dadimi oma sompolinggi. Dadimi nenek serli. Yamote tomate. Almarhum nasang. Laku lambi pada dinah. Laku detek garakanna kukua. Umbai tonna di kombong. Tonna di sampian rara. Tonna di papore tampah. Bulawan pangidedan narara elok-eloranna. Masak kilu-iluanna. To di kambatuan datek di kombongan pare pulu di pamakoan bumbungan. Ia nakan deindo nanain tamen dadianna. Kapua milan di tambuk kasal lelan di bandean. Randuk di sampean doro na sembe kundai tama. Ton nalambi mi pataunan na ganna kasirabulanna. Anna lao dio mai na kede sambadi mai. Na doloan burak kenana. Na turuk panglalananna. Na doloan kalimbuam. Na turuk matauai. Anna validati bongso. Anna tanduk kaloloan. Anna membasar risali. Rokko papan longi-longi. Diong dalik bulawan. Di besokan di bila. Dialan mataran dua. Anna didak tai lolona. Dialai ramburara. Di pori ni gulung na indung di salempang karamani. Na dibik-bik bulawan. Di kalimitan na nalitak bisasak milak tanah padang. Di rampe kadelekan na tongkonan. Anna dilamak lolona. Dilamun mentauninna. Dadi saram bulorona. Kombong mawak tauninna. Ditambah mi banne baktang. Dikuan miranggai nawa. Lana loloan limbongna. Lana tendeng saruranna. Anak pare-pare nangka. Mimik pas sasaran tuyu. Me kutana manuk mi. Banne baktang solat orang gai nawa nakua. Demor kapasanga indo lana posanga. Demor kapagantianan nambe lana popagantian. Mebali indo tomendadian nasola ambe to kumombong na kumua. Sangay banget pilak laik dolo. Di bemi sanga maapen pisang. Di sanga milak laik. Kasal lain kalit-kalit. Lobo iti kara-kara. Nariami pasara akasan daw tanganat sondo. Dikai mi daw tiku tampen na manang ngabanwa. Naulang mi kada situru. Nakadende mi sabungan na. Di bemi pasanga indo. Di bemi pagantianan nambe. Sanga maapenduan. Di sanga lai sulle. Kutole sanga maapenduan. Di sanga lai sulle. Nalam biatun nasalau eran. Nadete kulak kasih dolokan nasalete pelalan. Tutun tama alu kumasiru pindan. Tiban tutana sangka mabase banawa. Mak lalang kasaranian. Ma indo pak dioran masallo.
nomi pasanga indo ke ganti omi pak gantianan nambe di benni sanga mak pentalun di sanga ni Hermin Sulle Papang kutole pasanga mak pentalun di sanga Hermin Sulle Papang kasalle naria ada Saya tidak kasih bintang, saya kasih angker saja. Ya. Angker saja ya. Ya. Oke, dapat nangker. Anna kasalle daninna anna lobok garaganna mai lopak kalianna main dan tampara pakna solato pantarisanna sumalong-malong ilang tanggana pasa lumili ilang lembang tauda nati rolindo bimuan ilang nasang todingan naman tapi rupanya pandin lang nasang samaran di sanga buktu bakto kakek si Paulo ngamiram panangkapa si pakulerearan Pak Sulen Nallo membuaran panangkapa minta di Pak Sulen Nallo dari ni anak anak tampagayang di sana Herman si pagorongan basis itu kak dadini Meli dadini Edi dadini Agustinus Silmanto dadini Gideon Gala natole tumang kesuruh tumitang pasarakasan inde Hermin Sulle Papang lako muane mak penduan di sangai elbota dibagi mito sandaran karena dikatakan ni mito pantan tarunona dadini adol pinarante dadini Alfrida Otto bak makna karti si taruna adol pinarante si pakulearan masih situka di sana Martin Bota dadini Serli Yunita Bota bak makna Jeremy dadini Rio Octavianto Bota dadini Olivia Maranno bak makna Elda kabalutean kabiasan laton doktoraya tak tikuran dan nalepong ambulan ton na demo anaknya dia ke sonda pasang indo ke ganti pak gantianan nambe di benomi sanga maapin na apa di sanga ni mamakna Herman utole mamakna Herman ton na membuat duka apa ng kapamenta mi basa situka lako anak dian pating na tibusan di pasibayu mi bayu selekna di pasidodo mi dodo sangkala makna di sanga mi tomak sompo mak kepak mak takia patongali mak ampo lako-lakoan kamalutean lanton doktoraya tonna demo ampo pak bunga ke sonda pasanga itu ke ganti pak gantianan nambe di benoni sanga maapel 5 di sanga mi nenek na Serli kutole sanga maapel 5 di sanga nenek na Serli tipalem bebatun na Allah tipale bang pandaro mak topaunganan narandam mi matua ulu langan mi mak taliuban rek mi pantan bali-bali rampo sakiun nangga mengkara parampun makpos sanga-sanga didakarang pedak pito tiang di indanan tambang tolakawan di tua barla bulawan tasak tamang batang di kalena di tongkakinan nenek tangkarawan tama tondon to batangna di indodu kapas sambayangan lantangana sondong diambe panguran dia lanti kutamben nama nangga panua umpeta ada kamalekean kamasakean apa tanggana adaran nama sakiun nangga tangdam pidampian nama rambun mak posaka-saka
Na kamali mo painan na puang matua. Na boli mo parolangan na tutumang pararana. Lakum pangaroko kalampunan nalo. Kakumbaya roko katampuran nama siang. Tina ibamba marlona. Rontak ni perenden kandang rena. Bendok bulan kamatean. Kakoyan kak buat sini. Mesuha tumandung batin. Umpana tak riok-riok. Sanda tumani ini banua neneknya. Pantan sik dan ni tondok todorona. Red tingduksen rara pukul. Moi masa tumani kumpang umpang ramatanda isi sama siap teka. Kuntani kuntani Baru kamawari lah. tondok di pamamani dan takasondok. Di pamati indo lati kutaskan makan ngabalua. Sobo Di linggih. dulu kalampunan nalo. Di pemerintah duka delekan gula. Di sanga tonaria bala balasu. Batu di sanga tomakula. Nalam di salong eran. Nadete salente pelalan. Sikutan amanu kanang nadian pati nati busana. Ampona. Angga tanda kairi tanda kadang mintu para puan. Kumua buah alkatalap pada wangi batu. Umba morabayu ladi pobayu. Umba moradodong ladi purok. Si batu tanah mirandan di purok. Tang si panta salah salami lengko dililaga kumua. Bayu lana pobayu. Dodo lana pododo. Lalangan kalandona sangka. La rekke lai kunarandan palelean. La tutun tama pak pitulompo malute disabu anak rapasan. Apa maliki manito sayallo maniluki manito ratu masiang kumua batu tagabinto toke epe rayalangan kalandona sangka batu tagatongkok kayu ke pakaraya rekke lai kunarandan palelean. Umbara banua nenekna umbara tongkonan todolona nanai menggaronto nanai magrenden ia melaku pamasiang sambut ia melaku pamabuso salempang kukua ia tekalandona sangka dirundunan pulau di tete Malawangan di pobenggaronto batu direnden lamai tongkonan buntu kutole tongkonan buntu natanga saladukara kedikuai di rendel lamai tongkonan dua sola banua apa tu dinai urendel. Jadi mas yang sambut lako kita mas sola nasang mabuso salib pengalako kita angga mairi beranda susi mototu napo kadangkan ni temai tomak raputalang laki pasulewai morandan di puduki laki pabalik bura-bura lengko dililaki kikua kada di sedan sarong bisa rati toke tanpa debaka dia nabatu silambi di sedan karangan siratuan tang di kalilui tang di kamangai ke bendan di tinti susinda ke tek deki pendek silion kilangan metambatu turun ki ereke neoli to dibantu mapepisan lagi gua koi to saya Allah maingaki mareaki matang tingki mak penandaki nalambi maniat tunana di pasilaga tedong mak bulu ada nadete manikula kasih dolokanna nadi pasitanduk temai karambau mak songgo bisara laung katangkin niki batang di kaleta kada nenek kumua dengki manina lese lentek na tedong dengki manina bokong karaya gariginda karambau tangalan toke ki sarro budanta lakoto ma'rabu tallang tangalas sedang ki ramun kayangan tatamale pungan tondok ladis gente ki kita to sanggam na lese tedong koi ma penduanna kada di sedang saro kita torotolino mairi mentau mata batik tomalingki turunan tomaliluki
Malingki manisaling ko ilalan, maliluki mat nisang mata kalamban, tatorro kata adian, ma'rupa doi, ma'rupa bulawan, ma'rupa HP, ma'rupa pak barang-barang asenga, kedengki untamui urong pa itu apa tak dia to, lata bampa inam maruru, latakan kanan pangalulangan mak kalelendong, tatorro si pasulian, nasayuba atang puang matua. Nabilan ina todolota umpo kinallo parurunta lako bagong paduanta natumang imani itu budanna jolu to paduammi koy maapentan lunna kada di sedang sarong kuno dengki manito tama solok to tama tuka lendo tama tiada di rundunan bulo palelean di tete malawangan nalarampo boko nalasai meloko si taruna laundaka tangdakana laumpe mami tangto do mapuna maapen na apa na kada di sedan sarong kikua demmani bunda nga maanana lantangan na tondo ko joluba apa na lempang pampain na taasya tangalami pates seinde tiada di rundunang bulo demmani api mangau lang to soyo lalantang na tondo la diona may baba na lempang pampay na tayo na siya tangalami padukku tangalami popa laka-laka indete padelean di tete malawangan koy maapel liman na kada di sedang sarong dengki manito tama solo to tama tuka narampo tumakin labo tumekken doke si passa sudi ditampai to na nalarampo ni palutu tombang nalasay lapaus sa abalatana na maruta darra mo ada di rundo ng bulo na marusuka logo mo sangka di tete malawan koy penananda kada di sedang sarong nalambi maniat tunna na dete manikula kasidolokan na dipogau tu ibadah na dipanata tu diona kami nombat ya tama ibadah lami kasiri datu lami katangka ampulembang tak tala mareko rembasan ke ma ibadah ki tak lami lami dedek-dedek ke di panata itu diona kami nompan inde poleanna latakilalai kumua dengki mani lau tengkai kalau ite kada diserang sar la disagal ko to tanga mekalo to tanga mekasangka to tanga meka panikuan lanaria ko kombongan ada lante pada nga di batualu pakan nambailan pada nga di sangalla lana pakan naiko hukum adat labir yan na dento lanteng kay kalo ite kada di sedan saro lalanggang kalando na buntu bombona nene di pone de reke layu ko natanete dia tanna todolo di potodolo lau nimba idodo bolong lau porai pote di pamalotong natang manda palakolong na tanga bintin kulambu bamba penawan den mani tolalampu boko inde lana kilalai kumua yan nama lereke ulun nasalu la di pakarakian tasik nama le sawe ko bulawan na padam la di pabata samul lele namale na ko kadelekan nalo lana lambi lilinang parak namale ko katampuran na masia lana dete di isokotang gana-gana na torro lang tetangga na tondo la di papupu anak papa tang melanto tang mendini nama tua langit nama tua tanah kada di sedan saro lako kita soranasa dako si leleki la bangun mak tundu maleso ta si lele me kayo dako kukua koy tereke ulun nasalu kalua tandung si ulun nalagi tesau engko kebulawan na padang lipu saroena sanda kasalle mika tongan ni raka soranasa si lele ko bibe kayo telako kadille kanal lo kalangan hula te
Rokko kalambunan nalo katampuran namasya bisa pak mira-gira kasunan asasi dari kami kayu angga totoroi pondok tau nesungi pangaleon sangat paliliran na pada di batuan sangat paliliran na pada di sangkala sangat paliliran na talulimbangan bisa pasti ada kami kayu yo susi mato malam bekna tu marimba Berapa kepala? Parang itu kan. Tambah juga. Boleh pala. Anu, tayo pala sa mga lalaki. Oke, waktunya. Jangan menjadi orang ni, bungo. Yo kita keluar dari katapi. Yo, isi ada kapere lo, apa ni itu sudah. Yo, sekarang kita mandi, lamungi mo. Misalnya guys, kita istirahat dulu guys. Oke guys, kita istirahat dulu sebentar. Nanti kita sambung kembali. Herlina Nubanto, berduka cita, terima kasih. Marlina, kenapa? Oke, Rinku Batara, sama-sama Risana. Iyo, Oke, nanti lagi kita sambung ya guys. Untuk istirahat. Tadi orang putih romangan atau